Bueno, mis papachos, voy por allí para la casa. Voy a mostrar cómo es la entradita para la casa. Por dónde es que nos toca pasar aquí con el puntico de soldadura que tengo. Entonces échele gafa cómo les parece este camino aquí de para allá. Bueno, mis papachos, aquí como puede evidenciar, ya vamos llegando a la casa. Ha sido un terreno bastante empinado. Es bastante peligroso pasar por este camino, ya que pues como se puede evidenciar es bastante angosto, y cuando llueve esto se pone bastante liso. Y acá pues ya vamos llegando a la casa. Aquí nos vino a encontrar el perrito de la casa. Aquí almacenamos todo lo que es el tema de bultos de fertilizantes. Y acá pues llegamos a nuestra casa. Bueno, mis papachos, espero les haya gustado. No olviden reaccionar, compartir y seguirme.